السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي جعلنا من الصائمين القائمين العاكفين في المساجد. الحمد لله الذي وفقنا لتلاوة كتابه الكريم آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيه عنا. اللهم اجعلنا ممن غفر له ما تقدم من ذنبه، واجعلنا من أهل القرآن الذي هم أهلك وخاصتك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا عليم يا رحمن، علمنا القرآن، علمنا البيان، علمنا التأويل، وفقهنا في الدين، وأدخلنا في عبادك المخلصين المهتدين، واجعلنا من أوليائك الصادقين الظاهرين الفائزين المنتصرين المقربين السابقين السابقين في جنات النعيم برحمتك يا أرحم الراحمين. Suratul Furqan, ayat 56 hingga seterusnya, insya-Allah taala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا. وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده. سبحان الله. وكفى به بذنوب عباده خبيرا. الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. الرحمن فاسأل به خبيرا. وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم زادهم نفورا. Sujud sajdah. Allahu Akbar. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر، لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلق أثاما يضاعف له العذاب، أعوذ بالله، يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل، إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. أستغفر الله. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. أستغفر الله. Alhamdulillah, dapat kita membaca beberapa keratan ayat Allah daripada surah Al-Furqan, daripada ayat 56 hingga sampai kepada 71. Dan mendengarnya dengan tadabbur. Allahus Sami'ul Basir, yang sentiasa bersama kita menambah pahala, cahaya, hidayat, taufik, rahmat, barakah, iman, ilmu dan amal soleh kepada sekalian kita. Amin ya rabbal alamin. Allah Taala menyatakan beberapa perkara yang Dia kehendaki supaya orang menerima Quran, iaitu hamba Dia semua dalam dunia ni mengetahui. Sama ada orang tu orang yang bangsa apa sekalipun, sebab Dia wak Quran adalah tujuannya nak wi liyakuna lil alamina nazira, bukan liyakuna lil arabi nazira, bukan liyakuna liqaumin muayyana nazira, tetapi untuk sekalian alam. Di antara benda hak Allah Taala nak oyak kepada sekalian alamnya ialah Dia hantar rasul Dia, iaitu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kerja rasul Dianya, iaitu dua uslub dia panggil. Menyampai ayat Quran, kerja rasul Dia ni. Membaca ayat Quran, membaca ajaran hidup, membaca cara hidup kepada orang yang hidup. Orang yang nak hidup dalam dunia ni, caranya iaitu barang dalam Quran ni. Lalu itulah Allah Taala dengan rahmat Dia, Dia tak hantar kitab saja pakat gi duk bergamo pehe belah mano, dak. Dia hantar rasul Dia seorang lagi untuk nak baca ayat wi dengar, beri keterangan ayat, yubayyin, kemudian yu'allimuhumul kitab wal hikmah, serta mendidik pula. Yuzakkihim ni satu usaha didikan. Nah, wak sekali, royak sekali, royak pula, gi duk ikuti, gi duk cuba ติดตาม, wa yuzakkihim. Nah, itulah kerja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sapa berasa nak make pesaka Nabi, maka kerja dia tiga perkara itulah, iaitu yatlu alaihim ayatihi, ajar ayat Quran ya. Tak dak kena duk mikir banyak, ambil ayat Quran, mari baca serta pehe ayat Quran. Barang siap-siap Allah Taala dengan rahmat Dia tu, wak siap-siap, tak dak kena mikir dah. Kena nak buat hidup macam mana, macam mana, dak. Allah Taala royak siap dah. Allah Taala ni rahmat tinggi. Jadi kita beri rezeki kepada kita, beri cara hidup yang paling standard kepada kita. Inna hadzal Quran yahdi lillati hiya aqwam, paling standard sekali. Di antara Nabi berdakwah ialah mubasysyiran wa nadhira. Kandunge Qure ado duo tu ya. Ado ayat yang pesen beri berito gembiro, royak caro-caro nok wi maju, nok wi berjayo, nok wi aman, nok wi selamat, nok wi damai, nok wi beruntung. Yang keduonyo, beri amare bagi ore yang bejale-jale saloh-saloh, takut jadi binaso, takut jadi rusok, takut jadi jahanam dale dunio dan akhirat. Duo tu ya. Itulah Allah Taala royak dale ayat ni. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa ma arsalnaka illa mubasysyiran wa nadhira. Dan tidaklah Kami mengutuskan engkau, wahai Muhammad, sebagai rasul. Kalu utuh kito keno kato sebut rasul so lagi. Nah, padahal utuh tu makno rasul doh. Kalu nok kecek bahaso betul-betul, dan tidaklah Kami merasulkan engkau, hai Muhammad, kepada alam manusia dan jin, illa mubasysyiran wa nadhira, melainkan sebagai pembawa berita gembira kepada orang-orang yang beriman dan memberi atau pemberi amaran. Memang pemberi sini ayat ni. Nah, jatuh ni. Pemberi amaran ngeri kepada orang-orang yang engkar. Ore dale dunio ni pado duo tu ya. Nah, ท่าที manusio terhadap Quran, terhadap วิถีชีวิต Allah Taala hantar mari bersama-sama dengan ชีวิต, bersama-sama dengan hidup. Cara hidup Allah Taala hantar bersama hidup ialah duo kumpule sikap manusio. Satunyo menentang, engkar, mako dio mari wi amare, jago-jago nah, kalu engkar begini, begini, begini. Dio panggil nadhira. Dan satu kumpulannya menerima seperti kita, insya-Allah, dia panggil basyira atau mubasysyiran. Nah, beri berita gembira, buat gini, buat gini. Dah berime sa tu, yo ko tambah lagi ilmu, wi ilmu banyak. Ilmu dale dunio belah ni, belah ni, oi maju kito dale dunio. Buleh pimpin ore yang engkarkan Quran. Ore bawa Quran ni sebenar buleh pimpin ore engkar Quran. Tapi ia dibalik oleh kerana musuh Allah Taala dia pisoh. Nak jadi dia ore tak dak terimo Quran tu memimpin ore terimo Quran. Situlah dale dunio ni dia jadi paling petang. Dia panggil tidak normalnya situ. Ore derhaka pada Allah memimpin hamba yang taat pada Allah dale dunio Allah. Ya paling selalu dah. Tapi tak dak rah lah waktu tu, kerana ore yang berime pada Allah tu dhaif dale menerima pimpine Quran dia. Kalu kito pakat kelik pada Quran belaka, dia akan jadi ore yang kuat. Kekuate duk di perature. Kekuate duk di pahame cara hidup. Bila tak ado pahame cara hidup daripada Allah yang memberi hidup dan memberi cara hidup, di situlah menjadi ore yang menerima Quran pada zahirnya lemoh kerana tidak terima Quran dari segi sebenar dan kenyataannya tak dak terima sekali Quran. Ha, maka tidak ada jalan lain kita nak wi jadi buleh gagah, kuat, handal, bijaksana, kecuali kita kena kembali kepada Quran, menerima ajaran dia dalam bentuk mubasysyiran, banyak-banyak mubasysyiran dalam dunia ni. Suruh wak gotu, suruh wak goni, suruh gotu, suruh goni. Selain pada tu, penerangan yang jelas daripada As-Sunnatun Nabawiyah atau Al-Hadisun Nabawi, sangat jelasnya penerangan. Nah, dalam segi pelaksanaan ajaran hidup ataupun cara hidup daripada Al-Quran. Jelah molek, tak ado rasa keliru ni. Jelah molek. Lah itulah sebenarnya kita lalon. Jadi, itulah antara lain sebabnya musuh Allah, syaitan, jin dan manusia sangat menyekat manusia yang beriman untuk belajar Quran, sebab dia tak sanggup melihat kekuatan umat Islam bila dia mendapat ajaran Quran ni, dia jadi orang kuat. Sebab Allah Taala tak ajar barang ธรรมดา, dia ajar barang aqwam. Wa yubasysyirul mu'minin, tu di akhirat. Lah dunia ni yahdi lillati hiya aqwam. Bila Quran pimpin, sama ada peribadi, keluarga, masyarakat dan negara, mesti kena aqwam cara hidup dia. Kecuali kita tidak terima. Hari ni jadi kita duk jadi kengkeng, dia panggil. Setengah-setengah. Terima dari segi konsep, tak terima dari segi kenyataan hidup. Itulah punca kehancuran kita, punca kelemahan yang jadi terbalik. Orang tak berime pado Quran, buleh pipeng orang yang berime pado Quran. Buleh mengatur alam yang Allah Ta'ala hantar Quran, hantar Quran untuk mengatur alam ni. Allah Ta'ala hantar Quran untuk บริหารชาวโลก. Hantar Quran. Tetapi oleh kerana kita tak reti, tak ngaji, maka kita กลายเป็นคนที่ถูกบริหาร Nah, pasal dia ni kita kena ยอมรับ atas kenyataan kita sebab yang jelas. Nah, oleh itu maka perkara-perkara yang paling dimarah oleh syaitan ialah ajak orang kelik pada Quran. Dan sapa ajak kelik pada Quran, supa kerja Rasul lalu lah, masuk lok dengan Rasul lalu. Nah, kalau duk ajak orang kelik pada pikir orang tu, pikir orang ni, pikir, hak tu dia jadi ธรรมดา supa dengan orang tak ada Quran gak dah. Walaupun ajaran Quran juga, perkataan ulama tu, ulama ni, tapi dia tak serupa dengan Quran. Dia memberi sesuatu yang lain, memberi cara hidup, menyuburkan perasaan tak serupa dengan Quran. Cara Nabi menyampai laginya, dia pakai tiga konsep, tiga sifat penting sampai mereka berjaya di alam dakwah kerasulan dia. Pertama kali, auzubillahi minasyaitanirrajim. Arahan Allahnya, auzubillahi minasyaitanirrajim. قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا. Ini arahan Tuhan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam menyampaikan dakwah dalam bentuk mubasysyiran wa nadhira. Hendaklah kamu tu ya Muhammad kata kepada puak-puak orang mu nak dakwah tu, supaya dia tu faham mung. Orang tak faham Nabi pun susah juga. Quran ya terima boleh, ya tak boleh terima Nabi. Susah juga. Untuk ya faham mung, mung kata ke dia lah ni. ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا. Aku tidak meminta kepadamu sebarang upah pun. Puak musyrikin Mekah kata Muhammad wi nak menipu orang tu. Nah, kebun tak dak. Kelang pun tak dak. Gapo dah? Perbendaharaan tu tak dak tu. Nak hidup, nak menipu orang. Tu jaga benar, benda lah ning ning syarat penting dalam jaya kerja. Jangan duk gi minta dak orang. Minta upah jangan sama sekali. Nah, jangan sama sekali dalam kerja dakwah. Ning mula-mula Allah Ta'ala royak untuk nak wi jadi hilang kekeliruan orang kena dakwah di sudut tujuan. Iaitu, aku tak dak minta sebagai upah pun. Zaman dulu pun ada dah pasal upah-upah gini. Tapi dia kata dia dak. Atau balasan bagi apa yang aku sampaikan kepadamu. Tak ada. Tak ada nak minta apa sekarang. Aku ni miskin gini lah. Nah, hak aku naknya selain daripada berimannya seseorang yang mau mendapat jalan yang selamat menuju keredaan Allah Tuhannya. Tu ya. Aku ni puak nak wi puak mu ni beriman kepada jalan selamat. Paedah pada mu, bukan paedah pada aku saja dak. Aku paedah juga, aku royak ke mu boleh pahala ke aku. Tapi besar sekalinya, من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا. Ning dia ikatkan dengan masyiatullah, dengan masyiatul basyar. Ikat dengan masyiah, dengan kehendak manusia. Orang hak nak tu jadi, aku wari boleh pilih hidup pada dia. Aku tidak paksa, لا إكراه في الدين. Tidak ada paksaan pada memilih cara hidup. Kalu nampak sapa nak kelik pada Tuhan dia secara ada jalan, bukan turut jalan dalam parit, jalan dalam gelang, jalan dalam najis, jalan dalam duri, tak ada jalan dak. Jale Isle so, sabil iaitu Quran, sabilul Quran was sunnah. Tu yo sabil. Sapo nok kelik pado Tuhe secaro betul jale, dio buleh terimo. Hok tu yo aku. Ni kito molek ingak molek. Tujue kito dakwah ni ore terimo ajare Allah. Takdok pun perayo kelik pado ore dakwah sikit abuk. Nah, illa man syaa an yattakhidha ila rabbih. Sebab semuo kito pakak duk jale kelik belako. Tapi kelik ngan takdok jale gitu. Jale katuk, jale katuk, jale katuk, jale ni so yo buko. Jale Quran so yo Allah Taala buko peluwe kelik jupo ngan dio denge secaro berjale, iaitu sabilillah, jale Allah. Pasal kito nok kelik pado Allah. Kalu nok kelik pado syaitan, keno pakai sabilus syaitan. Kelik pado syaitan, ha, temu ngan kelik syaitan belah mano sikit agi akhirat dio mari duk, ha, apo dio, bertabik kato yo tok kuaso nok gapo, dulu aku tu, aku royak suruh turut mung, ha, suruh turut aku, tapi mung turut apo aku, aku takdok kuaso apo atah mung. Kalu mung tok turut aku, tak apo gitu. Tok supo ngan Tuhe. Tuhe dio tok turut dio ning temu. Syaitan pandai royak akhirat esok dale surah Ibrahim yang kito ngaji pado awal-awal Ramadan baru ni. Tengoklah klip syaitan, dio mari duk mitok uzur denge pengikut-pengikut dio. Duo dale dunio, satu pengikut syaitan, duo pengikut Allah. Atau satu pengikut Allah, sabil Allah, duonyo pengikut sabilus syaitan. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم أعنا على اتخاذ السبيل، سبيل. Nah, يا ليتني, apo dah? أتخذ مع الرسول سبيلا. Sabila rasul, sabil ni dah. Sabila hok ayat dah, يا ليتني. Nah, qala gapo dah? Berkato oleh ore yang zalim tu, nah, يا ليتني أتخذ مع الرسول سبيلا. Bersamo Rasul, sabil, sabil Allah yang beri pado manusio melalui Rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Jelah molek ayat, takdok jadi napok duk jale, duk belawe samo ayat. Semuo ayat tu buleh membantu bersetengoh-bersetengoh. Buleh ko belako, ado line belako. Semuo ayat tu buleh masuk belako. Takdok di belawe dale Quran. Dale surah tu lah atau dale surah lain. Cerak molek sebab tue tu lah yo turun Quran. Itu Allah. Nah. Lepah pado dio royak belah tu tu, pah mung nok duk gano Muhammad ah. Takdok buleh duk sikit abuk kijo sie male pagi pete. وتوكل على الحي الذي لا يموت. Ha, ning nombor 1, nombor 2. Lepah pado tokse mitok dio ore, takdok ค่าตอบแทน takdok. Mung ning keno duk peseng dan bertawakallah engkau kepada Allah. Ha, yang tetap hidup, Al-Hayy. Kalu mung tawakal pado lain, nanti agak lain mati. Tapi Allah Al-Hayy, tetap hidup. Tawakal pado Allah. الذي لا يموت, hidup Allah ni peseng tok mati. Lepah tu, tawakal peseng mano? Peseng keno beribadat pado dio, وسبح بحمده. Dan bertasbihlah dengan memuji Allah Taala. Ning หัวใจ ibadat. หัวใจ ibadatnyo memohon suci Allah Taala daripado sifat kekurange, puji dio. Ha, tu หัวใจ ibadat. Ibadat-ibadat ni makno tasbih pado Allah, memuji Allah. Tu yang ibadat. Lepah tu gak, mitok gapo-gapo nok. Sebenarnyo kato gitu tu mitok dah. أفضل الدعاء الحمد لله dah. Puji, puji Tuhe. Kalu gitu, وكفى به بذنوب عباده خبيرا. Dan cukuplah Ia mengetahui secara mendalam akan dosa-dosa hamba. Dio tahu belako dah. Mung bertasbih pado Allah, Allah mano? Allah yang tahu belako bare-bare duk muat bendo-bendo doso, bendo-bendo gapo tu. Itulah suruh puji Allah balah tu. Buke Allah hok tok reti po dok. Allah hok tok reti gapo, dengar po dok kito kecek ngan dio. Sebab kito semboh berhalo, semboh manusio pun, manusio tok tahu kato kito ado gapo duk. Nah, duk susuk, duk gapo, Allah Taala cukup khabir dengan dosa-dosa hamba. Allah. Balah mano lagi Allah Taala tu? Tu sayo buh nota kaki satu tu deh. Sabbih bihamdi, yakni beribadatlah kepada Allah dan bersyukurlah di atas segala nikmat-Nya. Tu Tabari mai duk katolah tu. Lepah tu komen sayo kepado ayat tigo ayat ning, duo ayat ning, bahawasanya itulah beberapa ciri, ciri makna sifat-sifat ketentuan, ciri bagi makna sifat-sifat keutamaan bagi kejayaan dalam urusan kerasulan Muhammad sallallahu alaihi wasallam secara mubasysyiran wa nadhira, iaitu satunya berjiwa ikhlas dan กระแบะ, tak ado ผลประโยชน์ แอบแฝง, tak ado. Nah, ma as'alukum alaihi min ajrin. Jelah molek situ. Tak ado upoh. Mengajar tak ado terimo upoh. Royak tak ado terimo upoh. Usaho didik manusio tidak terimo upoh. Tidak mitok. Pah ore sedekoh buleh? Tak leh jugo, sedekoh pun tak leh dio. Satu hari tu, wah, tama jatuh sute. Lepah tu, demo tunjuk ni tama napok sute tu. Tak tahu tama mai dano. Dio kato, kalu aku tak takut wah tama ni bare sedekoh ore, nasi aku make wah tama ni. Sute wah tama, bimbe takut masuk dale กลุ่มประเภท bare sedekoh, dio tak leh make. Gitu lalu dio pate, sebab tu dio jayo sungguh. Dio tak se bare sedekoh ke. Kalu ore hadiah, dio ambik. Nok royak kato ning, tidak mitok ni buke makno tak terimo ore wi lasong, dok. Dio terimo ore wi sikit-sikit. Dale bentuk hadiah, buke sedekoh. Nah, kerano sedekoh ni masuk dale bendo wajib. Hadiah buke bendo wajib. Dio tak se dio make daripado bendo-bendo wajib. Nah, zakat gapo dio tak se, tak angkat zakat dio. Ha, tu dio. Padahal dio miskin. Berhak laksano berhak bagi Nabi ni sallallahu alaihi wasallam masuk dale asnaf lape 100%. Tapi dio tak angkat. Nah, itu ore yang duk kerjo untuk Allah dale bentuk tawakkal alal hayyil ladzi la yamut. La as'alukum alaihi min ajrin. Atah kerjo aku ni aku tak mitok satu pun upoh. Dio mari, dio kerjo caro dio ado lah, dio usaho. Ha, tu dio, ha, sedak lagi, boh tak ado, dio tak se make. Ha, tu sedak dio. Kito ni doh tak ado. Mulo nok muih kok ore selalu. Nah, Nabi masuk dapur satu hari, tanyo Siti Aisyah, "Ado apo nok make hari ni?" Dio kato, "Tak ado apo sekaro, Nabi." Ha, kalu itu malah poso. Ha, tu yang sedak tu. Dio tak halah ke tak ado. Puok kito ni doh halah ke tak ado. Boh tak ado mulo serabut lalu, balah ngan bini selalu. Nah, ha, tu dio tak halah ke tak ado. Boh tak ado, dio pakai gi dio tak ado. Poso. Sene. Ha, itulah Rasul kamu, he umat Islam. Antaro kejayaan dale kerjo dio, dio buleh lawe dengan tak ado. Kito tak leh lawe dengan tak ado. Nah, di hari dio mati tak ado bawe sulah pun di rumoh Siti Aisyah. Itulah dapur puok-puok Nabi kito ni. Isteri dio dapur kosong-kosong, kelang-kelang-kelang gitu. Kito ni kalu muma, kalu dapur kito ni, kalu kato ore katuk jua sebule, buleh duk lagi. Dapur kito ni, mama-mama kito, walillahil hamdul minnah. Royak katonyo, sedak kito ni. Tekah teruk ngan Nabi. Tu duk raso miskin lagi tu. Raso tak cukup. Duk raso kiro keno ngan Nabi. Ha, yo raso lah tu. Padahal Nabi make nasi serupo kito, ya'kulut ta'am wa yamshi fil aswaq jugo. Ado ore hadiah-hadiah ke dio, gapo yo ambik. Hadiah kaki kambing, yo ambik. Nah, hadiah ambik make. Hadiah roti. Satu hari, apo dio, anok yo wak gi roti, yo kato, "Ayoh mu ni tok make 3 hari doh ni." Yo lawe sungguh. Tok make 3 hari, yo buleh dok. Takdok duit, yo buke takdok gapo, tok make. Takdok gapo nok ado. Tapi yo tok royak ko ore. Padahal tok bese dio kayo belako. Abu Bakar tu, นายห้าง ni Abu Bakar. Nah, demo ni dok beri duit gak ke dio, tapi makno yo tok terimo kalu sedekoh dok. Melainke hadiah tak apolah. Ambik. Puok-puok kayo sajo. Usman nah tu dio. นายห้าง belako tu. Puok-puok นายห้าง belako. Puok korporat sajo tu, puok tu. Nah, tapi dio dok. Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Nabi. Alhamdulillah. Duo, berjiwa tawakal, iaitu wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la yamut. Tigo, berjiwa ibadah, iaitu wasabbih bihamdih. Ado tigo jiwa ni Nabi. Sapo nok dakwah, keno mari dok เก็บไว้ tigo jiwa ni dok dale jiwa kito. Mari sipe lah tu. Jiwa gapo dio ore panggil, จิตอาสา. Nah, จิตอาสา, lepah tu jiwa tawakal. มอบตัว pado Allah 100%. Yang ketigo, jiwa ibadah. Nah, iaitu, nah, ภักดีต่อ Allah Subhanahu Wa Taala. Tigo jiwa ni di antaro เคล็ดลับ Nabi jayo dale dakwah. Nabi jayo, walaupun ore tok turut dio belako hari tu, tapi hari ni seluruh dunio turut dio buke? Jelah molek liyuzhirahu 'ala dini kullih. Lah ni takdok piyo tok jelah kato Isle ni nyato di atah semuo ugamo. Cumo pengikut Isle dio tu tok berapo sempurno kembali kepado ajare ugamo Isle dio. Hok tu yo pasal. Ore Arab sendiri pun ore pakak Quran ni pakak selerak tabok belako. Nah, pakak selerak tabok. Umum balwa hari ni, buke negeri kito ore tok belajar Quran. Semuo negeri. Seluruh dunio habih. Pak kito ni pelik doh ni. Sebab tu kade-kade musuh mari duk sa kito ni. Nah, sa kepalo kito duk nok ambik lagi. Nah, buku kito Al-Quran. Nah, buku Quran, takdok buku go lain. Nah, bilo nok kelik pado Quran tu, makno kato ore ni, an yattakhidha ila rabbihi sabila. Samo dunio, samo di akhirat. La ilaha illallah. Sifat kepado Allah Taala lagi. Allazi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyam. Dialah Tuhan yang menjadikan langit-langit dan bumi serta segala yang di antara keduanya. Dio jadi belako. Hok dio belako, kito-kito ni hok dio belako. Dale maso ne maso, ayyam sini maso hari. Hari tok serupo, hari di sisi Allah, hari di sisi dunio tok serupo. Berapo hari kito dale ayyam Allah tok tahu. Sebab segalo binte lah ni, gapo dio, ดาวเคราะห์, ดาว gapo ni, bumi baik, binte พฤหัส, binte Khamis, bintang apo dio, Pluto, bintang gapo tu hari tok serupo belako. Ore duk di ดาวอังคาร, hari buke 24 je. Nah, banyok hari pakai maso. Ore duk ดาวพุธ. Nah, bintang พุธ, bintang gapo? Hari Rabu, bintang Rabu. Tok serupo hari, maso tok serupo. Semuo tok serupo. Jadi ayyam ni, ya Allah Taala kiro ayyam di sisi dio. Belah mano, kito tok tahu. Sebab tu kito terjemoh dale ene maso. Kemudian, iyo ning perature dio, iyo nok wak kun fayakun, yo. Takdok belajar pado ni. Tapi wi napok เป็นระบบ. Yang itu bek jadi เป็นระบบ. Wak hok ning 2 hari, wak hok ning 2 hari, wak hok ning 2 hari. Napok ado ระบบ, wi mudoh pehe di sisi hambo dio mari nok mengaji caro. Nah, การบริหาร Tuhe, การสร้าง Tuhe kepado makhluk-makhluk ni. Kemudian ia beristiwa, yakni tertinggi di atas arasy. Lah mano tertinggi atas arasy? Laisa kamitslihi syai'un. Kito jawab nge ayat tu lah. Tidok seumpamo Allah, sesuatu pun takdok serupo nge Allah Taala, takdok. Takdok satu perkaro pun serupo nge Allah. Buke Allah tok serupo nge ore dok. Nah, tidak ada perkara, tidak ada syai'un kamitslihi, takdok. Laisa kamitslihi syai'un. Takdok ado sesuatu yang serupo nge Allah Taala. Mano tinggi dio tu duk. Tinggi. Takdok. Lepah tu kito nok gi kato kan tu. Nok gi kato kito kato tertinggi makno duk cakung. Supo demo duk oyak ato Tuhe kito ni supo nge berhalo tu berhalo ni. Tu semuo tu apo kecek dale uslub syaite belako. Nah, ore royak hok ayat Quran, kito duk gi bagi, duk tuduh gitu, tuduh gini. Sebenar Allah Taala royak istawa ni takdok makno lain. Makno tertinggi belako. Ala wartafa'a. Semuo ore terjemoh lah tu. Tapi ala Allah tidak serupo denge ala makhluk. Sudoh habih cerito lah. Tok soh duk khoya cako atah gapo-gapo lah. Hok tu kito duk khoya, wak apo duk khoya letih nyanyo belako tu. Nah, kito royak hok Tuhe royak. Nah, lepah tu kalu kito royak kato makno lain pado tertinggi, duk uboh makno hok Tuhe royak pulok. Mengambik rano pulok mengaji mano Rasul royak ke dok jugok. Bahaso membantu ke dok jugok. ในเชิงภาษา pun buke, tok leh gi kepado istaula. Dari segi bahasa pun tok leh. Dari segi Rasul pun takdok kenyataan daripado hadis mari duk tafsir. Nah, kecuali hadis tafsir kato ala wartafa'a. Hei umat Isle, nah, ala Allah, irtafa'a Allah, tidak serupo denge ala makhluk dio. Kerano laisa kamitslihi syai'un. Sudoh sekat tu. Mudoh tauhid, takdok keno duk pakai Greek, takdok pakai Yunan, takdok pakai begitu, kalu ambik tepak jadi begini. Hok tu hok baru apo hari ni yo. Zame Nabi takdok dek bendo lah tu dah. Nah, jadi Nabi hok ni tauhid Nabi. Tsummastawa 'alal 'arsy. Napok doh tu? Ar-Rahman. Ialah Ar-Rahman. Ialah Ar-Rahman, Tuhan yang amat pemurah. Nah, ado setengoh istawar Rahmanu 'alal 'arsy, jadi fa'il pado istawa. Ado setengoh kato Ar-Rahman ni khabar kepado apo, mubtada mahzuf. Hok tu tu atah ihtimal, takdok gapo sekali. Pentingnyo Tuhe Ar-Rahman. Tuhe Ar-Rahman. Sangat pemurah Tuhe. Dan nok royak kato dio ju mengatur ale, dio wak gi Ar-Rahman dio selalu. Sebab Rahman ni yang sangat pemurah, beri belako kepado ore, kepado manusio, kepado menate-menate, kepado hok yang kufur pado dio, hok teruk pado menate tu. Teruk pado menate tu, ore kafir tu teruk pado menate, buke? Nah, yo wi ke lembu molek doh, tak apo. Wi ke kambing gapo tu molek lah. Tapi wi ke manusio kafir ni, hok tu hok สุดยอด Rahman dio. Nah, yo wi jugok ore menete pado dio. Sebab yo, nah, yo janji nok wi doh. Dale dunio ni yo takdok janji nok perok ore kafir, takdok seayat pun dale dunio, dale ayat Quran. Takdok satu hadis pun royak kato boh jadi kafir nok perok, takdok. Bahkan memberi pemuoh jugok. Kalu aku tok takut ore Isle jadi kafir habih, aku nok ore kafir ni ado umoh mah, ado tanggo mah, ado sotai mah. Ha, tu. Zukhrufa tu. Tapi Allah Taala takut kalu wak lah tu tu, pakat duk nok ke umoh mah tu, ka jadi kafir habih. Ha, kalu tidak takut situ, Allah Taala wi jadi kelebih, teruk lagi pado ore kafir. Sebab tu dio tu, dio royak tu, yabsutur rizqa liman yasha, takdok kiro ore Isle atau kafir. Dio peluahke rezeki pado ore yang io kehendok. Io kehendok samo ado ore Isle atau ore kafir. Wa yaqdir, dan dio menyempitke rezeki samo ado ore Isle atau ore kafir. Ore kafir miskin melambok, ore Isle miskin melambok. Ore Isle pun ado duit, ore kafir ado duit. Bahkan ore Isle kalu nok turut ore statistik, ore kayo, buleh dio ore Isle nombor 1 kayo kali. Tapi duk macam tu, wak gano kito nok wak. Nah, buke makno kato boh dio ore Isle dio miskin. Cumo duk di atah man yasha. Yo bebah nok pilih nok wi duit ke sapo, nok wi kayo ke sapo, nok wi miskin ke sapo. Yabsutur rizqa liman yasha wa yaqdir. Ha, tu kito keno ingat molek. Nah, fas'al bihi khabira. Maka bertanyalah akan hal mengenai Allah kepada orang yang mengetahuinya. La ilaha illallah. Tanyo mengenai Allah akan ore mengetahui. Jange tanyo ore tak tahu. Ning jawab gi ikut rok, tanyo ore tak tahu dah. Ning nok suruh ngaji tauhid dah ni. Nah, fas'al bihi ay birrahman khabira. Tanyo ore tahu. Tengok nota kaki bawah 1. Summastawa 'alal 'arsy. Istiwa makna irtafa'a, yang tertinggi, Abul Aliyah. Sayo tak dok oi banyok kerano bendo ni sayo kecek dale suratu Al Imran dah banyok. Nah, ngajar banyok kali dah ayat ni. Nah, tapi ore hok tok sepehe tu nyo duk telang-telang itu belako dio dah. Ayat seperti ini para ulama as-salafus salih menyebut maknanya menurut bahasa Arab secara sekaligus. Istawa 'alal 'arsy. Tak ado bahas. Belah mano kaifiatnya tak ado bahas. Itulah as-salafus salih dulu. Dio kato belah tu yo. Nah, tak ado duk wi jadi lek. Bendo lah tu. Tuhe suruh kena dio lah tu. Kato dio ni beristiwa di atas arasy. Sudah. Belah mano? Laisa kamitslihi syai'un. Jawabnyo mudah-mudah. Tak ado ore tak reti tu, kito royak lah tu. Semuo reti. Puok Greek pun reti tu. Kalu yo mari sini, puok Greek, ore panggil gapo? Puok Yunan, hok mari tauhid kalah kito tu. Nah, reti benar kalu kito royak lah tu. Tapi, nah, dio wak ri pesen dio. Wak ri pesen. Kalu belah tu, belah tu, kalu belah tu, belah tu. Nah. Seperti mana ayat yang datang dengan ketiadaan memberi bentuk. Bentuk lah no dak. Tiada menyerupai, tak wi supo. Atas pesen tak supo. Dan tiada menafikan sifat Allah. Allah Taala royak atas-atas, royak atas-atas. Tak ado duk partisip kato tak ado atas ko, tak ado bawah ko. Nyo kacau-kacau dio. Tak ado piyo duk kato apo lah tu. Nah, tak ado pihok ko. Semuo lah tu, tak ado perlu gapo. Nah, sebab nok jadi kito duk pana-mana ke atas Tuhe. Sebenarnyo tak ado keno pana-mana. Allah Taala royak lah tu, lah tu. Tak ado anok, tak ado anok. Allah Taala kuaso, kuaso. Tak ado bersyirik, tak ado bersyirik. Nah, istawa, istawa. Sudah. Tak ado keno banyok-banyok. Tak ado syikal. Hok ning lah pahame paro rasul. Nah, paro rasul, paro sahabat, paro tabi'in. Paham? Belah tu belako. Nah, Ime Syafi'i kito, dale kitab yo bab istiwa, dio kato itu. Ala wartafa'a. Ime Syafi'i kito pun belah. Semuo lah. Bab tu ado setengoh ore, mung ni wak apo duk turut Ime Syafi'i buku fiqah sajo. Buku tauhid mung tak turut. Yo tak turut Ime Syafi'i. Bab Ime Syafi'i mari belum pado Abul Hasan Asy'ari lagi. Sebenarnyo Abu Hasan Asy'ari pun dio tobat dah daripado tu. Yo, kitab yo ado hari ni semuo tauhid salah belako. Allah yarham, Allah yahdi, Allah yahdi. Tidak menafikan sifat Allah yang diisbatkan oleh Allah dan Rasul-Nya. Dan Allah Taala isbat, mano Allah Taala sebut, mako kito pun kato turut dio sebut tu. Tak usoh pana-mana. La tuqaddimu baina yadayillahi wa rasulih. Jange duk pana-mana ke atas, nah, Allah dan Rasul, jange. Yo royak lah tu, lah tu. Nah, bahaso Arab lagi tidak membantu kalu kito terjemoh istawa dengan makna istaula. Dari segi bahaso pun tidak membantu jugo. ในเชิงภาษาก็รับไม่ได้ Nah, jange kato ในเชิงsyariat. Nah, insya-Allah taala. Oleh itu kito nok dakwah, wi ore tu pakak pege dengan hok sebenar, jange pege dengan hok yang baru date daripado Greek, daripado Yunan dan sebagainyo. Nah, duk terjemoh gi kepado makno-makno Quran sapa gaduh-gaduh masuk dale ta'til, menafikan sifat Allah Taala isbatkan padanya, maka jadilah kita orang yang berlawan dengan Allah sendiri dengan Quran dia. Fas'al bihi, tu Ibnu Katsir kato, sapo nok rojok ni, perjalanan apo dio Ibnu Katsir kecek dale surah Ali Imran panje molek. Nah, kito tengok dio ni nah. Ya, istawa 'alal 'arsy dale 45 ayat dale Quran mari. Nah. Fas'al bihi khabira, yakni maka bertanyalah wahai Muhammad mengenai hal kejadian langit, bumi dan istiwa. Tanyo piyo? Kepada Allah yang selaku khabir. Allah lah yang khabir, tanyo Allah. Nah, yakni amat mengetahui mengenai hal tersebut. Sapo terjemoh lah ni? Qatadah, At-Tabari, dan disebut oleh Ibnu Katsir dale kitab dio. Sayo bimbe takut Tok tahu kato, katae piyo tu, kito keno ado katae. Sebab kito keno cermat sekali dari segi tafsir Qure, supayo kito tu termasuk daripado ore yang mendapat hidayah daripado Qure, buke terperangkap denge kesalahe-kesalahe dale mentafsir Qure. Aning habih kat tu. Pah tu puak dio tu tok pehe Ar-Rahman. Allah Taala wak ri bagi hok berlaku di antaro Nabi denge di antaro puak-puak Quraisy tok reti makno Ar-Rahman. Yo reti Allah, yo reti Quraisy. Allah Quraisy reti. Nah, tapi Ar-Rahman yo tok reti. Gapo Ar-Rahman? Yo takut jadi serupo Al-Lata, Al-Uzza yo tu lah. Lalu tu yo soal. Wa idza qila lahumusjudu lirrahman. Dan apabila disuruh, dikata kepada mereka yang musyrik itu, sujudlah kamu pada Allah Tuhan pemurah yang duk meretoh mung, wi make mung, mung duk mamoh hari-hari, hok Ar-Rahman tu. Nah, duk hai, ore panggil dio สุขภาพ kepado mung, duk wi ปัจจัยยังชีพ kepado mung denge sempurno tu, semuo tu daripado Ar-Rahman. Sujudlah kepado dio. Mereka bertanya, qalu, wa mar Rahman? Syaite pandai sungguh. Yo belok jugok. Lepah dan ni, pah boh dan so lagi pulok. Yo boh dan semace. Takut jadi mudoh-mudoh. Nok semboh Ar-Rahman ni buke mudoh. Wa mar Rahman? Siapo Ar-Rahman tu? Mung duk Ar-Rahman, aku tok reti pun aku ni. Ning pun satu masalah jugok. Allah Taala, dio tok kene ke Nabi, tok sokong pado isi Nabi wak ri, mulo yo wak peling bare takdok masalah pun jadi masalah. Padahal yo reti Ar-Rahman makno apo. Ore Arab tok reti wak apo Ar-Rahman ni. Tapi yo kato gapo Ar-Rahman ni? Anasjudu lima ta'muruna. Takkanlah kami ni nok sujud semuo bare mung suruh ke aku, tok tahu ke mano palo peling ke mano. Yo wak sabit buke? Mung sujud Rahman. Aku ado Al-Lata, aku ado Uzza, aku ado Manat. Rahman ni hok mano pulok? Takdok biaso dengar Rahman ni dale 360 ekor. Yo duk kiro mace tu yo dio. Napok dok? Lalu tu yo kato, "Wa mar Rahman?" Mari dari mano ni ni? Tapi nyanyo ke dio. Sia ke dio. Allah, kito tengok sia ore Quraisy dulu. Bako dio molek. Hidup tapai di degil, istikbar, nauzubillah. Deki, deki banyok, deki. Deki bako yo. Nah, mari Nabi Muhammad ni Allah. Anasjudu lima ta'muruna? Bulehkah kami sujud denge semuo bare mung suruh kami, kami tok reti po ni? Gapo royak molek Rahman gapo dio? Bako mano? Yo tiak-tiak berhalo yo ado bako belako. Oh, ni bako ni gini, yo baco bako dio. Nah, mari di sini titih belah ni, belah ni tubik jadi berhalo gini. Yo tanyo, "Mar Rahman bako mano ni? Mari bulek mano, lek tok nyi mano ni?" Tu wa mar Rahman. Ya Allah. Syaitan. Auzubillah minasyaitan. Aku tok sujud. Lalu tu wa zadahum nufura. Dan perintah itu menjadi mereka bertambah liar. Zadahum, menambah mereka itu oleh dari segi nufura. Nufur makna liar hati. Qalia. Syaitan semuo tu keno jek syaitan belako tu, keno jek di syaitan. Syaitan tok jawab. Mung keno reti Rahman gapo. Mung reti Lata mung mari mano, Manat mung mari mano, mung sembah keno, mung reti. Ni mung tok reti. Caro dio masuk haluh. Yo masuk tu, jale haluh padahalnyo bodoh dio tu tok sapa sini. Bo nok sungguh, bo sapa hok sungguh tu nyo wak haluh dio. Nyo wak haluh dio. Syaitan. Nauzubillah minasyaitanirrajim. Nauzubillah minasyaitanirrajim. Wa zadahum nufura. Wa zadahum nufura. Sebab itulah kito sujud tu. Sebab apo? Sebab puak Quraisy sujud. Kito sujud, kito sujud saat ni ni. Sebut yang keduo tak apo doh lah. Sebut yang pertamo, sujud. Kalu kito dengar pun kito sujud. Sunat sujud. 14 tepak dale Quran, yo panggil ayatus sujud, ayatus sajdah, ayat sujud. Nah, sujud tilawah panggil. Baco, Samo ado kito baco atau demo baco, kito keno sujud betul. Ning nok royak kato Quran turun mari untuk praktis, buke turun mari untuk nok dengar sajo dok. Untuk buat, untuk turut dio. Wak selalu doh, sujud selalu doh. Nah, sujjadan wa bukiyya, sujud dan teriak selalu doh. Hok ning kerano nok belawe, tapi kalu kito tok sujud, makno kato kito nok serupo nge puok Quraisy. Lalu tu kito tok leh, keno sujud kito. Puok Quraisy tok sir sujud. Nah, nauzubillah min dzalik. La haula wala quwwata. Kito tidok nufura. Kito adalah syukura. Kito adalah ore syukur pado Allah Taala. Buke nufura serupo puok Quraisy yang dicerito oleh Quran ni dok. Pehe dok tu? Tiap-tiap ayat sajdah tu ado makno semuo. Tiap-tiap ayat sajdah, 14 tepak dale Quran semuo. Alhamdulillah, syukur pado Allah Taala. Tengok lewah tu dah. Wa mar Rahman, yakni ore-ore kafir mengingkar namo Allah Ar-Rahman. Ibnu Katsir. Dan telah ittifaq ulama bahawa sunat sujud tilawah pada ayat sajdah dalam Suratul Furqan ini bagi pembaca dan pendengar. Ha, ni kito buh jago sikit. Takut ore tok reti sikit-sikit lagi anu kito buleh dio tok reti doh bendo lah ni. Kito buh jago dale tafsir kito. Dio baco pak, ha, keno sujud sini. Ittifaq ulama. Tak ado kato khilaf. Ya, ado jugo ayat khilaf. Suratul Insyiqaq ado setengoh kato tok keno sujud. Ado setengoh kato keno sujud. Nah, hok khilaf. Hok ni tak ado khilaf. Semuo ulamo Isle setuju kato sunat sujud betul ni. Hok ni ni. Nah, ajare Allah Taala yang didatangi melalui ijtihad paro ulamo dio. La ilaha illallah. Ayat lain pun tu, ayat hok ning kito wak selalu doh. Temu ayat baco, wak. Temu ayat baco, wak. Wak selalu doh. Nah, lebih-lebih lagi kalu tepak duk belawe-belawe tu, kito keno halah lalu doh. Duk lek Nabi lu, duk lek Nabi. Nok mucak ke la ilaha illallah, dio duk belawe. Kito keno jom masuk duk เข้าข้าง dio doh. Sebab Al-Quran yang belawe, ore kafir kato gini, ore Isle kato gini, ore kafir, kito keno duk dale Isle. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Keno buat Quran ni untuk buat, buke Quran untuk biaso mari pakat dengar sedap, Allah, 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 dok, buke. Ha, tu, hok tu, demo tu bana, tak ado mucak bana, Allah, Allah, buat yo dengar. Lekia ke, yo dengar lagu Bayati, lagu Rast. Nah, masya Allah, sebenarnya, alhamdulillah, syukur pada Allah. Alhamdulillah, syukur pada Allah. Dan dale Quran lah ni yo wak alamat, wak sejik gitulah. Wak tu. Kalu tepak ayat sujud sajdah tu, yo wak tepi tu, yo wak kande malah sajdah yo wak. Nah, gi buko dale Quran 14 tepak ado tulih lah tu belako. Alhamdulillah, jazahumullahu anna kull khair. Itu daripado ulama, buke turun daripado Quran dok. Nah, daripado ulama. Yo buh. Habih ayat tu. Reti molek. Nah, buku hubunge dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, tente royak kepado ore reti. Ni ilmu belako. Setiap ayat tu ilmu. ทุกอายัต tu มีความรู้ ความรู้ hok ราคา แพงๆ sajo tu. ความรู้ dari Allah. Kito buleh belajar ilmu dari Allah Subhanahu wa Taala. Walillahil hamdu wal minnah. Tabarakalladzi, ni tabarak yang ketigo lah itu. Kito ngaji lah surah tu. Surah Tabarak, hok ning baru keno surah Tabarak doh. Ha. Adapun Tabarak dan Suratul Mulk tu sekali ya. Tidak ado tabarakalladzi ni tigo kali beratus-ratus dale satu surah, melainke Suratul Furqan. Suratul Furqan sajo. Nah, alhamdulillah. Mari pulo Tabarak. Tabarak kito sedak nan ayat Tabarak. Makno maha banyok berkat, maha berkat, maha tinggi, maha gapo dah suci, buleh terjemoh belako tu. Maha banyok, maha suci, maha berkat, maha tinggi. Duo, tigo, empat makno tu diterimo dari segi terjemoh pado Tabarak. Tabarakalladzi, alladzi ni Allah Taala lah ni. Yakni tabarakallah, masya Allah, tabarakallah tu buke? Nah, fa'il pado tabarak tu Allah tu. Kito duk kato samo masya Allah, tabarakallah. Nah, makno banyoknyo. Kito tengok budok-budok sedak, tengok tubuh molek, masya Allah. Tengok bare kito kene, kito kato masya Allah, tabarakallah. Nah, kito tengok bare keno, ikutlah tengok gapo-gapo. Doh bare tok keno, subhanallah. Nah, subhanallah, masya Allah, qaddarallah ma syaa fa'al. Bare molek-molek, masya Allah. Nah, insya Allah tu sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tabarakalladzi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Maha banyak berkat Allah yang telah menjadikan di langit-langit tempat-tempat peredaran bintang. Burujan ni ado duo makno. Burujan ni tari tu sendiri, apo, bintang sendiri, gapo dio panggil burujan jugo. Tapi banyak ore terjemoh burujan ni iaitu, nah, tempat, nah, peredaran bintang, jale perjalanan bintang tari tu. Nah, itu gapo dio buruj. Nah, pejale ni, โคจร tari tu, tempat jale ni tari. Bule, Tuhe jadi. Kalu Tuhe tok wak burujan ni, belago hancur. Puok tari, puok bintang, puok bintang, tok tahu berapo ratuh juto bintang ke. Bintang soso buke haluh besa keliking tu. Tok napok besa keliking. Ha, soso tu kok besa pado bumi ni lagi. Nah, duk bejale puok yo telisih gitu. Berdasar pado buruj masing-masing. Kalu tak ado buruj, hancur. Hancur. Nah, puok tu นักอวกาศ, royak kato ke? Puok-puok naik kepado puok Apollo tu kelik mari yo kato, oh, yo tengok bintang-bintang, keteraturan bintang-bintang ni habih-habih teratur. Ado line dio, ado khat dio, ado เส้นทาง dio, tak ado โอกาส nok ชน tu ไม่มีเลย. Sapa dio kato, kalu kito lepah lalat buleh naik, seko lagi buleh jatuh, seko lagi lek hulu, seko lagi lek hilir, lepah naik, โอกาสชนมีมากกว่า daripado โอกาสชน hok bintang-bintang Allah Taala wak buruj. Padahalnyo lalat nok temu nano, buleh jatuh so lek naik, so gi lepah di Amerika, so gi lepah di Rusia, so misal. Tok belago. Jauh, tapi yo tu โอกาสชนมีมากกว่า. Nah, peluwe nok belago tu lebih banyok daripado peluwe nok belago di antaro buruj yang Allah Taala jadi. Hebat, sebab tu tabarak. Supo nge Quran tadi. Nah, hebat waktu Quran ore nok liang bab tok leh. Quran tak ado sapo biar liang bab. Peraturan kito สูงส่งที่สุด. Semuo รัฐธรรมนูญ lain tu semuo liang bab buleh belako. Quran so ning sapa hari ning ไม่มีใคร นะ สามารถที่จะเลียนแบบแม้แต่หนึ่งอายะห์ Nok tiru tok leh. Quran ni tok leh nok wak tiru. Nah, manusio tok kuaso, Arab bijok bahaso tarano, nok wak bahaso supo Quran tok leh. Bendo lah tu kito usoh cenge. Kito ore buke Arab ni pun cenge jugo. Ore Arab samo telah dio cenge. Nah, Allah Taala ku, Allah Taala gapo dio, cabar dale Quran dio. Nah, وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. Mu panggil puak mu dari dunio ni lain pado Allah Taala, kalu mu benar sungguh kato Quran ni hok Muhammad wak. Tapi Quran ni, قل أنزله الذي, gapo dah? يعلم الغيب، يعلم السر في السماوات والأرض. قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض. Tu Quran. Buke hok Muhammad Quran. Ha, kito sedak jawab dah, ngapa dah. Ngapa ni jadi ilmu, buleh jadi ilmu. Jadi ulama kito bilo kito ngapa Quran. Ime Syafi'i ngapa Quran dio buleh jadi ulama. Pah kito tok leh jadi apo, kito ngapa Quran, ngaji reti makno dio. Buleh sebab tu. Sekuak-kuak ulama untuk diri kito. Nah, ataupun dah ado mari soale gapo kito buleh หยิบยก denge mudoh dah kito duk dale dado kito. Nah, mari jepuk capa denge mudoh. Napok dah tu? Allahu Akbar. Jadi buruj ni iaitu เส้นทาง perjalanan โคจร hok tari bule, dan bule tu sendiri pun masuk dale buruj jugo. Tari sendiri pun masuk dale buruj jugo. makno kato berjuto-juto besar lebih pado bumi ni. Allah kuaso sungguh. Kito mai duk atah bumi haluh yo. Puok kito pakat duk lawe Tuhe. Lawe Tuhe. Tuhe pado bite-bite hok besar-besar. Ni gi lawe gak sungguh. Gagoh sungguh puok kito ni. Kito here. มันสู้ได้อย่างไร Nah, mai duk dale ke ดาวโลกเล็กๆ ใบเล็กๆ กลมเล็กๆ แล้วก็อยู่ไม่กี่วันก็ตาย แต่ก็สู้ไป Nauzubillah, lawe Tuhe, nauzubillah. มันเป็นไปได้อย่างไร Sebab tu kito duk here. Ore kafe ni kito here. Hei ore kafe. Nah, mung tok here nah diri mung, mung duk wak gano lah ni. Tuhan yang menjadikan kamu ni, menjadikan binte-binte dan jadi perjalanan binte tok belago sikit habuk tu. Oh, mung derhako ke dio wak gano? Nah, คุณได้ทรยศกับอัลลอฮ์ที่มีความสามารถถึงระดับนี้ได้อย่างไร Allah, here sungguh, here sungguh. Hei ore kafe, berhentilah lawe Allah. Hei jin kafe, berhentilah lawe Allah. Allah menjadikan buruj. Fis sama'i buruja. Fis sama' ni lah mano? Tak ado piyo sapa kepado sama'. Kepado buruj ado ore sapa kepado buruj. Sama' tak ado. Nah, sapa kepado ดาวอังคาร ado doh ore sapa. ก็ไม่ว่ากัน Sebab tu ใกล้ที่สุด ดาวที่ใกล้ที่สุด Nah, gi buleh. Nah, ore buleh gi. Kito tak ado. Semuo tu nok menyatakan Allah Taala menjadikan ale ni bil haqqi. Ado sungguh ตัวตน, gi cari temu. Temu sute yo. ในจำนวนเป็นล้านๆ gapo dio, ดวง. Kito temu sute tu. Tu tak ado ore nok royak doh. Jadi lebih kurang นักอวกาศ ยิ่งใหญ่ doh. Nah, sute yo. Wah, lawe Tuhe pulok. Lawe pado Tuhe sute, hok wak. Auzubillah. Here sungguh. Here kito doh. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Padahal Allah Taala jadi buruj semuo tu. Doh haluh-haluh gapo tu. Masya Allah. Kito tengok. Hok kito tengok sikit doh. ทางช้างเผือก banyok lagi binte. Kalu kito ngaji lah วิทยาศาสตร์ ado duk pukul-pukul. Tu pun buke habih. Puok นักวิทยาศาสตร์ก็ได้สักส่วนหนึ่ง ไม่ใช่ทุกอย่าง เขาก็สำรวจบุเลยบางสิ่งบางอย่าง Hok Tuhe, nah, ore panggil gapo doh? Ya Allah Taala, hok ma la tubsirun. Allah Taala bersumpah dengan ma tubsirun wa ma la tubsirun. Buke? Lepah tu, dale celoh banyok-banyok buruj tu, wa ja'ala fiha, dan Allah Taala jadi dalenyo, dale langit tu, sirajan, akan matahari. Hok ning wak jadi เด่น sute dio. Sirajan. Nah, matahari. Matahari pun banyok te buke? Banyok te buke sute, tapi napok hok ni hok เด่น tubik. Wa qamaran munira, dan bule yang menerangkan. Duo te tu duk napok besar sikit. Mari hari-hari, jupo hari-hari, napok cerak. เด่นชัด สองลูกนี้ สองดวงนี้ ดวงอาทิตย์ nge ดวงจันทร์ Duo ning cerak molek. Budok-budok napok, ore tuo napok. Nah, hok lain pado tu masuk dale buruj umum. Hok lain pado tu burujทั่วไป Bite lalu duk golek naik, bite ning, bite พุธ, bite gapo. Allah. นักวิทยาศาสตร์ ambik ayak ni mai duk kaji senyok mano lah. นี่คืออายะห์ sakuk pak nge sains. Ni ayak sains doh. Tapi sains doh tue. Puok yo cari tue tok temu. Kaji ha buruj. Tapi tok kaji katonyo, sapo dio ja'ala. Yo tok ngaji ayak ni. Baru ayak dio ayak 61 เข้าใจเลย Nah, เข้าใจเลย doh. Sebab yo duk cari tue tok temu. Yo ayak terjadi sendiri doh. Sebab apo? Sebab ไม่มีใครมารับปาก kato ผมเป็นเจ้าของสร้างสิ่งนี้ kecuali Allah. Pah yo tok berime pado Allah, มันก็ไม่เจอ Nah, yo tok berime pado Allah, yo ko tok temu. Pah yo kato ธรรมชาติ ธรรมชาติ. Nah, la ilaha illallah. Kesie ke dio, hei ahli sains, hei saintis, marilah tengok hok mu duk kaji tu, tue ado. Berimelah kepado Allah, he นักวิทยาศาสตร์ โอ้ นักวิทยาศาสตร์ จงศรัทธาต่ออัลลอฮ์ ผู้ที่สร้างสิ่งที่คุณกำลังดก gapo, dok สำรวจ dok วิจัย semuo tu makhluk Tuhe belako. Berimelah kepado Allah, he puok paro saintis. Nah, jange tidok berime kepado Allah. Subhanallah, hadahumullah, hadahumullah. Cerak molek lagi tu, ayat 60, cerak molek. Yo, itabarat pade. Cuk, satu cuk, satu set. Set langit. Set langit. Burujan, lepah tu sirajan, qamaran munira. Sirajan wahhaja, qamaran munira. Nah, sirajan yo tok wi sifat dok. Allah. Lepah tu, wa huwallazi, dialah jugo, allazi ja'alal laila wan nahara khilfatan liman arada an yadzakkara aw arada syukura. Dan Dialah Tuhan yang menjadikan malam dan siang silih berganti. Khilfatan ni makno hok ni mari, hok ni gi, hok ni mari, hok ni gi. Tu makno khilfatan. Untuk gapo? Ha, ni kito baru tahu. Tuhe royak, yo tahu. Dio nok wak apo wak lah ni, wak apo lah ni. Untuk piyo? Liman arada. Untuk mereko yang mahu beringak, yakni mikir tentang kebesaran-Nyo. An yadzakkara tu makno, man arada an yadzakkara au arada syukura, ataupun ore yang mahu bersyukur. Alhamdulillahilladzi ja'alal laila wan nahara khilfatan. Kito bersyukur pado Allah. Syukur pado Allah. Sebab Tuhe wak untuk sapo nok bersyukur, buleh. Pah kito syukur, alhamdulillahilladzi ja'alal laila wan nahara khilfatan. Allahumma ja'alna mimman arada an yadzakkara au arada syukura. Ya Allah, jadikan aku daripado ore yang suko ingat kepado Kamu melalui putaran male dan siang ini. Allah, male, sie, male, sie. Takdok berhenti-berhenti. Takdok dunio lah dunio ni yang takdok male, takdok sie. Ni yo panggil ayat yang cerito kepado seluruh. Tabarakalladzi nazzalal furqana ala abdihi liyakuna lil alamina nazira. Kakah dio, kakah dunio belako, universal belako untuk dunio. Sirajan takdok dale dunio, tok napok sirajan. Qamaran munira takdok dale dunio ni, ore tok napok qamaran munira. Burujan takdok dale dunio ni, ore takdok napok burujan. Jadi kalu gitu, ภาค gapo, langit ni, ภาค langit ni merupakan satu sekoloh. Sekoloh ni. Ayat yang 61 ni เปิดฉากเป็นโรงเรียน พวกเราได้คิด คิด sekoloh, sekoloh langit, sekoloh langit, sekoloh bite, sekoloh tari, sekoloh tengok tari, tengok gapo. Mesti ado tue ni. Sapo tue? Allah, tabarakalladzi ja'ala fis sama'i buruja wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Jawab sene. Ngapa lalu, ngapa lalu? ความรู้ ความรู้ Ayat sains. Nah, kito jadi saintis, ya. Buleh jadi saintis kito, saintis daripado Quran. Nah, jadi ahli sains. นักวิทยาศาสตร์ kito. Reti. Nah, mari duk วิพากษ์วิจารณ์ mengenai dengan buruj ni, oh, belah ni, belah ni. Ni ado ayat banyok Quran lah ni ore duk tulih. Nah, dale Quran tu, ambik ayat sains mari duk tok satu เล่ม tubik mari. Nah, jadi jelah molek. Jelah molek. Allah. Dah ore tanyo Allah Taala jadi apo sie hari male? Nok wak pakak mikir, pakak syukur. Nah, ning maqasid daripado ore panggil syariah kauniyah ataupun bendo-bendo kejadie Allah Taala. Mako kito tu pakak pehe lah molek dah. Mudoh semuo, mudoh. Nah, buleh mikir. Lail wan nahar mari pado mano? Mari daripado sirajan tadi. Sirajan di atah tu, 61 dio kait nge 62. Seolah-olah Allah Taala wak buruj, wak siraj, wak qamaran munira, dan buat langit, wak sie male, semuo tu liman arada an yadzakkara au arada syukura. อันนี้วัตถุประสงค์ เป้าประสงค์ในการที่สร้างบรรดา tadi semua, burujan, sirajan, qamaran, al-lail, an-nahar, secara khilfatan tu, liman arada an yadzakkara au arada syukura. Insya-Allah dah. Ning Tuhe jadi kito sekoloh lah. Yadzakkara ni ngaji lah. Ngaji, เรียนรู้ เรียนดวงอาทิตย์. Supo Nabi Ibrahim ngaji hal tari. Nabi Ibrahim ngaji hal bule. Nabi Ibrahim ngaji hal bintang. Dale suroh gapo tu. Nah, mako kito dapat tibo bahwasanyo jelah molek. Sebab tu zame dulu tak dok sekoloh. Sekoloh ni semuo ทั้งโลกนี่คือโรงเรียน Nah, kito lah ni ambik จำลองบาระโลกมาอยู่ในห้องเรียน อยู่ในห้องแล็บ จำลองบาระ tu, จำลอง di kecik-kecik, mari duk kaji. Padahalnyo semuo ni sekoloh doh. Ayat semuo ni sekoloh. Tengok tari, oh, temu sekoloh tu. Diri kito sendiri ni pun คือโรงเรียน jugo. Semuo ni jadi โรงเรียน. Tak dok sebab untuk kito nok jahil dengan Allah Taala. Sebab semuo ni makhluk, semuo makhluk Allah คืออายัต คือโรงเรียน. Kito keno baco semuo ayat ni. Baco pohon kayu. Jadi kalu ore ngaji hal pohon kayu, ngaji เกษตร, dio baco ทะลุมากกว่า เจอกับควัน gapo dio, เคล็ดลับ buku-buku dengan pohon kayu. Sapo ngaji hal lauk, oh, temu bendo banyok-banyok bendo hok kito ore tak ngaji tak tahu gah hal lauk. Semuo tu makhluk Allah Taala belako. Ni hal binte, hal ngaji ilmu astronomi, ngaji darasat, ngaji ilmu ni belako. Liyadzakkara, liman arada an yadzakkara au arada syukura. Ingat, lepah tu syukur. Ingat, lepah tu syukur. เข้าใจ แล้วก็syukurต่ออัลลอฮ์ Allah jadi. Kerano ni ส่วนประกอบของการดำรงชีวิต kito dale dunio ni sementaro nok mati. Wallahu taala a'lam. Itulah hari ni, sekadar ni dulu kito ngaji. Nah, wallahul muwaffiq wal hadi ila sawa'is sabil wa huwa a'lamu bis shawab. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.